Christmas. It's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh. Witajcie w najnowszym vlogmasie na moim kanale. Monika właśnie wyszła do swojego domu, powróciła, przepraszam, się zakręciłam, a ja muszę troszeczkę ogarnąć, muszę powiesić pranie i wtedy będę musiała lecieć po Eliasza. Niestety ten czas szybko płynie, jak się rozmawia z koleżanką i po prostu później trzeba szybko robić, ale to nic. Jeszcze muszę zrobić porządek z akwarium. Niestety ostatnio mam problem i często podmieniam mu wodę, dlatego że niestety rośliny w akwarium zaczęły, jakby to powiedzieć, gnić. Tak mi się wydaje. Po prostu się rozpadają. I nowe rośliny, raczej nowe gałązki po prostu rosną bardzo wolno. Są także takie bardzo delikatne, nie są mocne, duże. I po chwili także idą w stronę rozpadania się. Dosadzam kwiaty z mniejszego akwarium do dużego, dlatego że to mniejsze nie ma żadnego problemu, jest bardzo dobrze utrzymane, tam sobie żyje na spokojnie. Ryby czują się dobrze, ale jedno jest pewne, to, że niestety te rośliny bardzo szybko tracą liście. Codziennie muszę wyciągać kupę liści, właśnie takich podniszczonych, i się zastanawiam, co się dzieje. Sprawdzałam parametry, czyli pH wody i w ogólnie całości wszystko jest ok. Doświetlany jest tak samo, temperatura jest ok, więc nie wiem, co się dzieje, czy jakaś bakteria jest, ale wtedy ta bakteria nie czepia się ryb, tylko atakuje rośliny. No nie wiem, coś się dzieje niedobrego, sprawdzam przez cały czas, podmieniam wodę, czasami podmieniam więcej, czasami mniej, ale staram się w miarę regularnie to robić, żeby właśnie ta czysta woda wchodziła. Do tego dolewam bakterie takie specjalne, które mają ustabilizować akwarium, no ale nic nie pomaga jak na razie. Będę sprawdzała dalej, dosadzam nowe rośliny, będę patrzyła, czy te nowe rośliny także będą mi padać, czy jednak dadzą radę przeżyć, a to wtedy znaczy, że po prostu muszę całą obsadę roślin wymienić i te stare po prostu powyrzucać, bo one chyba tak przez cały czas będą. Chyba już się nie da niektórych po prostu uratować i trzeba po prostu wyrwać i się pozbyć i dosadzić nowe. No zobaczymy. Dobra, ja lecę powiesić to pranie, które mi już się dawno wywirowało, ale jak wiecie, z Moniką musieliśmy nagrać filmy na najbliższy czas, tym bardziej, że teraz świąteczny, więc w przyszłym tygodniu nie będziemy się widzieć, tak mi się wydaje. Nie rozmawiałyśmy na ten temat, właśnie muszę do niej później napisać. Potem z Eliaszem, nie wiem, gdzieś chyba pojedziemy gdzieś, zobaczę, zastanowię się i muszę się zapytać mojego męża, czy będzie. Dzisiaj w ogóle zupa jarznowa, czyli tak nietypowo, więc to już zrobię, jak powrócimy, bo taki wywar mam gotowy, tylko wystarczy dosypać warzywka, żeby się podgotowały, a nie chciałabym ich rozgotować, więc lepiej, żeby później dosypać warzywka, one się troszkę podgotują i tak będzie najlepiej. Może teraz chyba tylko ziemniaki pokroję i dorzucę i marchewkę. O, na przykład w taki sposób. Dobra, widzimy się za sekundę. Albo dwie.
powiedzcie mi, czy skarpetkowy problem kiedykolwiek się skończy, bo mi się wydaje, że ja do usranej po prostu będę segregowała skarpetki w pary. Już mam tego dziurki w moim nosie. Ile razy ja muszę szukać par, ile razy ja muszę je składać, układać. Staram się często właśnie je ściągać, na przykład już z prania w miarę posegregowane, ale i tak czasami po prostu się na to czasu nie ma i później się żałuję. Mam nadzieję, że ten filtr tutaj od akwarium nie trzeszczy Wam za bardzo. Jak będzie trzeszczył, to następnym razem będę pamiętała o tym, żeby tutaj nie ustawiać kamery, ale tak ładnie świeci słońce, dzięki czemu moja twarz lepiej wyglądała. Wczoraj mieliście mnie w wersji sauté w ostatnim vlogu, ale to tak muszę od czasu do czasu dawać sobie odpoczynek od makijażu, ale coraz lepiej jest, moja skóra już mnie tak nie szczypie, więc jestem zadowolona. No i tyle się skończyło, że mam jeszcze 20 skarpetek bez par, a ułożyłam tylko 4 pary. Super, cieszę się, nawet nowe kupione już gdzieś tam pogubiły się. No, po prostu rewelacja, nie cierpię tego, nie cierpię, przyrzekam, że nie cierpię układać skarpetek. Wróciliśmy, będę zaczynała robić obiad, bo powinien niedługo być mój mąż, tak za godzinkę niecałą, więc chciałabym dopieścić obiad, na pewno dorzucić więcej warzyw. Będziemy mieli jeszcze kalafior, kupiłam wczoraj, to widzieliście? Rakieta. Mam jeszcze parę warzyw właśnie do zużycia do tej zupy, więc przy okazji ja także muszę pokroić, ogarnąć. Mam nadzieję, że wyjdzie dobra. Dawno takiej właśnie że nowej zupy nie robiłam. Zużyję wszystkie te warzywa, które mam do zużycia. To jest plusem. Dzisiaj było bardzo dużo ludzi. W ogóle byłam w szoku na tym placu zabaw, bo od razu poszliśmy na plac zabaw. Jednak dzieci na dworze nie wytrzymały. Bardzo szybko pouciekały do domów, więc stwierdziliśmy, że też idziemy z Eliaszem, ale poszliśmy na ten plac wewnętrzny i bardzo fajnie się bawiliśmy. Spotkałam koleżankę, która mówi po angielsku, więc w ogóle fajnie spędziłam czas rozmawiając i wymieniając takie spostrzeżenia na temat wszystkiego. Chociaż chciałam właśnie Wam powiedzieć, że ostatnio miałam sytuację za to niemiłą na tym placu zabaw, kiedy właśnie moje dziecko bawiło się zabawkami, a chłopczyk podchodził i po prostu zabierał mu wszystko, co było w okolicy mojego syna. Eliasz grzecznie mu oddawał, ale w pewnym momencie, jak już pozabierał mu wszystkie samochodziki, to powiedziałam, że dosyć, idziemy, że jeżeli ten chłopczyk nie potrafi się bawić razem z nami, no to niestety nie chcemy, ale to nie pierwszy raz taka sytuacja była, kiedy ten chłopczyk się tak zachowywał. Ogólnie on ma jakiś uraz do Eliasza, nie wiem czemu, bo Eliasz ogólnie stara się tam, nie sądzę, aby mu tak nacisnął w jakiś sposób napięty, ale to już jest drugi raz. Na początku miał na przykład sytuację, kiedy razem jest taka bawialnia do skakania, to na przykład ten chłopak go wiele razy po prostu popychał. A był on młodszy, bo on jest młodszy chyba o rok, może o 2 lata, tak mi się wydaje.
I nie wiem, czemu on właśnie w taki sposób do niego podchodzi. Nie wiem, czasami po prostu nie rozumiem tego wszystkiego. Zwracane było mu uwagę już nie raz, że powinien się dzielić, że powinien ten. Jak mama mu powiedziała, że idą do domu, to on w ogóle wryk, więc taka sytuacja niefajna. Ale na szczęście dzisiaj za to było bardzo fajnie. Nawet dostałam w prezencie tok do zjedzenia. Nie mam go tutaj, więc wam nie pokażę, ale dziwnie, bo był taki cieplutki. I trochę smakował, jakby był zmieszany z ciastem jakimś. Dlatego ja się tym bardziej zdziwiłam jego smaku, bo pierwszy raz miałam okazję spróbowania takiego tok w życiu. On miał strukturę nie do końca taką gumową, takiego ciasta, a miał taką właśnie strukturę właśnie miksu. Dziwne w tym tok było to, że tak jak normalnie one są troszkę takie gumowe w smaku, takie nie może nie ciągnące, ale czuć taką że to jest taka guma bardziej, a nie ciasto. A za to była taka forma właśnie takiego lekkiego ciągnącego się, a przy okazji ten tok był jakby ciastem. Ciężko mi to określić, bo naprawdę była to taka nietypowa struktura jak na właśnie tego rodzaju przekąska w Korei, więc ciekawe doznanie. Na pewno bardziej mi smakuje, bo ja nie jestem dużą fanką tok, czyli tego takiego ciasta ryżowego, a to nawet całkiem fajnie mi smakowało, aż się zdziwiłam, podziękowałam oczywiście po koreańsku. Oczywiście dosypuję też do zupy te piramidki smaku, które już wam wcześniej mówiłam. Te są właśnie zakupione w Auchan i one są specjalnie do zupy jarzynowej. Ja wrzucam je tutaj w dwie, bo wolę, żeby miały taki mocny, intensywny właśnie smak zupy jarzynowej. Do tego idę jeszcze po innego kalafiora. Mam jeszcze białego, bo tamten, który mam tutaj, to jest żółty. Będzie biały kalafior oraz będę miała brokuła. W dostawie też wczoraj zamówiłam, dzisiaj rano już było u nas na miejscu, bo zamawiałam przez Coupang, tak jak wczoraj wam wspominałam. Zamówiłam fasolkę i zamówiłam także groszek, więc dosypię też takie, więc liczę, że ta zupa będzie taka mocno jarzynowa, przez co Eliasz będzie miał okazję spróbowania więcej. Ja oczywiście mojej zupy jarzynowej nie mam zamiaru zabielać. Nie wiem jak u was w domach i ogólnie czy lubicie zabielane zupy, ale ja po prostu ich nie cierpię. Za to zrobię taką małą ala zasmażkę, czyli podsmażę cebulę na maśle, przez co ona zrobi się ta zupa troszeczkę klarowna. W taki sposób ja właśnie lubię dodawać jeszcze troszkę takiego smaku zupie. Uważam, że wtedy fajnie jakoś tak smakuje. A właśnie zabielanej się ze śmietaną nie lubię też. Jak kojarzycie zupę fasolową, to zupa fasolowa często ma zasmażkę. Jak ja tego nie cierpię. Zawsze jak moja mama już chciała tam ją zasmażką częstować, to zawsze wyciągałam trochę tej zupy dla siebie i tak mogłam pospróbować, jak to smakuje dobrze bez właśnie zasmażki.
szukać jakichś fajnych miejsc, gdzie bym mogła nagrywać jakieś takie, wiecie, pogadankowe rzeczy i żeby nie stresować się za bardzo, jak to ma wyglądać wszystko. Tym bardziej, że ja nie lubię takich za bardzo stylizowanych, raczej lubię nagrywać stylizowane filmy. Jeżeli chodzi o na przykład filmy podróżnicze, albo gdzieś wychodzę, lubię pokazać z fajną muzyką lub coś tym podobnego, ale właśnie jak chodzi o pogadankę, to zawsze się stresuję, jak to wszystko ma wyglądać, żeby w miarę czuć się przyjemnie i żeby jakoś tak ta rozmowa nie wychodziła zbytnio sztucznie, bo wiecie, jeżeli nie jest się przyzwyczajonym do rozmowy do kamery, to za każdym razem jednak kiedy mamy coś mówić, to jest jednak stres. Jest różnica, kiedy już starsi youtuberzy, którzy już naprawdę mają długi staż na YouTubie, mają już takie przyzwyczajenie do rozmawiania do kamery i widać, że wychodzi im to naturalnie, nawet jeżeli specjalnie ustawili czy tą kamerę w tę stronę, czy w tamtą, bo lepsze światło mają. Ja jeszcze się na tym tak dobrze nie znam, dlatego ciągle ćwiczę, ciągle jakieś próby robię, dlatego często te filmy wychodzą lepsze, czasami gorsze, czasami mam więcej czasu, więc mogę na przykład sobie pozwolić na zmianę kadrów i tym podobnego. Ja lubię to robić, ale czasami, no tak jak mówię, nie ma na to czasu. Przy okazji chciałam właśnie porozmawiać na tą sytuację, którą miałam na tym placu zabaw u nas. Na szczęście dzisiaj tego chłopca nie było, ale wcześniej, jak miałam z nim sytuację, to już się domyślałam, że tym razem nie będzie zbytnio fajnie, dlatego że ten chłopczyk często na przykład pchał mojego syna, co mi się strasznie nie podobało. Na przykład jak skakali, to potrafił po prostu, tam jest taka do skakania bansy, to na przykład ten chłopak strasznie nie lubił, kiedy Eliasz był koło niego. Do tego miał taką tendencję popychania i na przykład mówienie idź sobie. Więc ta sytuacja, co się zdarzyła wczoraj, wcale mnie nie zdziwiła, że w taki sposób ten chłopczyk postępował, tym bardziej, że już nieraz też próbował zabierać wszystkie zabawki od Eliasza. Czasami ciężko, właśnie to jest największy problem osoby, która nie zna języka, którą posługują się inni w otoczeniu, bo jeżeli chodzi o konfrontację z rodzicami, to ja nie wiem, w jaki sposób powinnam postępować, nie wiem też jak kulturowo tutaj myślę, że jednak wszyscy tak starają się wszystko łagodzić, żeby sobie nie wchodzić w paradę, ale to co myślą i co powiedzą swoim znajomym, to już jest różnica. Ale chodzi o to, że takie postępowanie, ja nie jestem ogólnie za jakimś kazaniem dzieciom, nie jestem też oczywiście za karami jakimikolwiek, w sensie takim, że oczywiście dziecko powinno słuchać się rodziców, w jakiś sposób także respektować rodziców, powinno mieć szacunek, ale na ten szacunek po prostu powinniśmy pracować razem z dzieckiem. Dlatego obawiałam się takich sytuacji, dlatego że ja znam siebie, że od razu reaguję w taki, nie inny sposób, ale też wiedziałam o tym, że językowo nie poradzę sobie, jeżeli by wyszło z większą starczką. Dlatego też ja tylko powiedziałam, że masz bardzo dużo zabawek. Właśnie po koreańsku starałam się jakoś w zrozumiały sposób to powiedzieć na tyle, ile potrafiłam, że chłopczyku, masz dużo zabawek, Eliasz też ma prawo bawić się tymi zabawkami, oddał Ci już 3 zabawki, to powinien się starać podzielić swoimi, jakimi Ty masz. On oczywiście nie wpłacz, więc ja zdecydowałam, że wychodzę stamtąd, nie będę się z Tobą kłóciła o to, a Twoja mama powinna raczej zacząć zastanawiać się, w jaki sposób postępuje, bo ciągłe mówienie, no powinien się dzielić, nie jest ratunkiem w tej sytuacji, bo to zraniło Eliasza, bo widziałam po jego twarzy, jaką miał minę w tej sytuacji.
Nie wiem, jak będzie w przyszłości, kiedy pójdziemy tam na plac zabaw, bo to jest oczywiście wspólny plac zabaw, każdy tam może z osiedla chodzić. Nie wiem, jak zareaguje, nie wiem, jak ta mama zareaguje, czy od razu ucieknie, czy co, no. Ja będę starała się mojego syna bronić. W tej sytuacji on w żaden sposób nie zawinił, więc chciałabym, żeby on też czuł się tam dobrze. Na szczęście dzisiaj właśnie go nie było, a nawet miałam bardzo miłą sytuację z jedną z mam. Oprócz tego, że zostałam właśnie poczęstowana ten tok, to razem rozmawiałam z mamą, koranką, która ma męża z obcokrajowca i właśnie zaczęła zauważać problemy u dzieci, które nie są w widoczny sposób koreańskie, że jednak różnią się od typowych dzieci koreańskich. Dlatego też ona zaczęła się mnie wypytywać, jak to jest, czy to jest normalne, że tak wszyscy chcą dotykać, zaczepiać, mnóstwo pytań zadawać. Ja mówię, że tak, że to jest normalne, że tu właśnie tak jest, że jak Koreańczycy widzą dziecko obcokrajowca, albo miks, albo w ogóle obcokrajowiec, czyli mama i tata nie są Koreańczykami, to ogólnie podejście ludzi jest bardzo takie specyficzne, bardziej jak do jakiejś lalki, że chcą dotykać właśnie, że w jakiś sposób muszą pokazać to, że o, jakie słodkie, jakie piękne, jakie takie, jakie duże oczy ma, jak wygląda, jak tym podobnego, co może na początku wydawać się bardzo przyjemne, co kiedyś oglądałam właśnie youtuberów, którzy przyjechali tutaj do Korei, to się zachwycali, że wszyscy się zachwycają jej dziećmi, jej dzieckiem. Tylko problem jest w tym, że jak zaczynasz mieszkać tutaj, jak wszyscy zwracają tak uwagę, że chcą zagadać, small talki, plus do tego milion pytań o twoje prywatne życie oraz o to, że chcą podotykać, po prostu czepiają się za główkę, chwytają za rączki, to zaczyna już się być bardzo problematyczne i właśnie ta mama to zauważyła, że nie spodobało jej się bardzo, jak ludzie po prostu reagują i jak jej dziecko zaczęło na to reagować, bo było bardzo zaczęło się po prostu. Ona obawiała się, że zacznie mieć dziecko awersję do innych osób. Bo ja mówiłam, że jej córeczka jest bardzo otwarta do innych dzieci. Ona mówi, że tak, ale właśnie się obawia tych sytuacji, jak obcy ludzie po prostu ich zaczepiają i na przykład chcą dotykać lub coś tym podobnego. Ja na przykład ją poinformowałam o tym, że powinna na to uważać. Ja na przykład miałam taką sytuację, jak pierwszy raz zamieszkaliśmy tutaj w Korei. Mieszkaliśmy w Mokpo, czyli w takiej małej miejscowości niżej Korei, czyli tej części południowej i bardziej na lewo. To na przykład mieliśmy takie sytuacje, że jadąc z dzieckiem w wózku, z Eliaszem, jechałam w wózku, był czas oczywiście koronki, więc ludzie w maskach, pozabezpieczani, ogólnie widząc nie to przestraszenie, ale jak widzieli, że jej prowadzę dziecko, Eliasza, który tam się wychylał, oczywiście patrzył w prawo i w lewo, to od razu do tego wózka zaczynają go dotykać, zaczynają go z takimi bardzo wylewnymi odczuciami, zaczynają się do tego dziecka zwracać, przez co mój syn już w pewnym momencie, kiedy widział Adżumę, czyli taką klasyczną starszą panią, która za każdym razem, wiecie, macie te włosy i tym podobnego. Jeżeli oglądaliście już wiele koreańskich takich i dram i właśnie słuchaliście od dziewczyn z Korei, to kojarzycie, to na przykład on już i widząc je, brał od wózka ten cały kaptur, zakładał za siebie i chował się. Chciał się jak najszybciej schować, żeby tylko te kobiety nie rzuciły się na niego. Bo niestety tak to czasami wyglądało, jak po prostu naskakiwały na niego, on zaczął być przestraszony, zaczął krzyczeć, płakać, tylko i wyłącznie dlatego, że one go zobaczyły, to już po prostu zaczął aż tak szlochać, że nie chciał tego, że miał już dosyć, że wszyscy się tak nim interesują.
Dlatego też ja bardzo starałam się odpychać tych ludzi, starałam się mówić proszę nie dotykać, że pierwsze słowa, które wypowiadałam do ludzi, czasami to jest manjimaseyo, czyli proszę nie dotykać dziecka. Ale często też były sytuacje, że po prostu mnie nie słuchali, że mieli taką bardzo dużą, takie podejście, co ty tam wiesz, ja chcę podotykać, chcę zobaczyć, ma piękne duże oczy, ma włosy takie, a nie inne, jakie on jest słodki, jaki jest uroczy. Zero respektu, że to jest dziecko, że to jest że to jest osobna istota, osobny człowiek. Nie, bo dla nich było to ważniejsze, że oni mogą dotknąć dziecko, które nie jest typowym Koreańczykiem, że ma takie duże oczy, to dla nich to było ważniejsze. Jeszcze mam paręnaście takich anegdot z życia tutaj, o których mogłabym Wam poopowiadać, więc jeżeli chcielibyście posłuchać, to dajcie znać. Z chęcią poopowiadam Wam, co się zadziało w mojej przeszłości, a do tego czasu chciałabym Wam podziękować za ten filmik. Mam nadzieję, że także Wam się spodobał. Zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i będziemy się widzieć kolejnym razem. Pa!